Ntuj, koj ua dab tsi na, Suab Laj? Koj ceeb plis tas li lawm, saib koj seb. Ua, ces koj zoo li no na. Koj ua si li cas zoo li no los? Saib koj seb. Ua si li cas? Saib tes tes, muab koj txhais tes kuv saib. Saib seb. Ua, koj ceeb li ceeb plis xwb os. Zoo li tus plis na, nws ceeb plis nws txaij txaij li tus plis tus lynx. Kuv mam li mus nrhiav tus lynx rau koj saib. Suab Laj, qhov av li koj puas yog? Cheese ntag. Tus tseem qab qab siab cheese os. Qi muaj, qi muaj. Lo koj tas li lawm los. Seb, tam sim no koj ua dab tsi no mas kov av, av. Koj kov av los? Hais mas kuv kov av. Ua, av zoo li cas koj yuav mus nyiam tag npaum li koj yuav mus lo koj tas li los? Qhov twg ntxiv mus twg? Ua qhov twg ntxiv na? Mus twg? Mus pem, koj mus ua si pem. Zaum rau koj ua. Yuav, koj tsis maij los koj yuav ua li cheese. Tas ntag. Koj mas nyiam av tshaj plaws li os, tseg tsis tau av li os. Tuaj txog nraum zoov no mas xav kov av nkaus thiab xwb, muab dej coj los mus no tov nrog ces kov li no xwb tiag, cheem tsis tau li os nws na. Qab ntsais, kuj zoo los los na, li no xwb tiag. Tej me no nkauj nom no mas txawj tshaj plaws li os. Ua dab tsi? Hais los av. Ub hu, lo tsam txaws lo kuv tom no. Ub, txawj ua li ko lo kuv, lo kuv. Tas wb mus tsev, lo wb mus tsev, lo. Lo, koj tiav lawm koj twb ceeb plis lawm. Lo, Suab Laj lo. Luag tej cov niam laus lawv mas lawv nyiam, cov niam laus lawv nyiam nyiam huv mas lawv xuas pas dig xwb, nws mas nws xuas kiag tes coj mus kaus kiag hauv os nws na. Suab Laj, tias koj los peb lub fairy garden no ces los nag tag ces ua pas av li ntawd ces nws mas zoo siab tshaj plaws. Los, los koj mus da dej xwb os. Koj mus da dej os, tab tas os. Los, los. Los, tsuag tsuag daddy tuaj hu thiab paj mim thiab mami tuaj hu los lawm, Paj Ntsais koj cia li los thiab nws puas los Paj Ntsais? Mus. Mus. Los sib ntsib dua. Mus no mas mus.